Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстон эфиры, студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауӕй. Дзӕуджыхъӕу дыууын фӕндзӕм скъолайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Бӕстыхайы фӕздӕгӕй кӕй байдзаг, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг фӕзынди абон 14 сахатыл. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ. Зынгсирвӕзтӕн снысан кодтой дыккаг къӕпхӕн. Скъолайы кусджытӕ райдыдтой эвакуаци. Зынгхуыссынгӕнӕн службӕ куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй зынг фӕзынди спортзалы. Ныртӕккӕ уымӕй нӕ пайда кӕнынц, цӕуынц дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ссыгъди дзы пъол ӕмӕ йыл цы гӕрз тыгъд уыди, уый. 14 сахаты ӕмӕ 35 минутыл зынг ахуыссын кодтой. Бынаты куыстой 49 зынгхуыссынгӕнӕджы ӕмӕ 14 техникӕйы иуӕджы. 14 сахатыл ӕмӕ фараст минутыл нӕм фӕхабар кодтой дыууын фӕндзӕм скъолайы зынгсирвӕзты тыххӕй. Бынатмӕ уайтагъд ӕрвыст ӕрцыдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ. Куыд нын фӕхабар кодтой, афтӕмӕй фӕздӕг кӕлын райдыдта, скъоламӕ ввахс цы ӕнӕпайдагонд спортивон зал лӕууы, уым. Зынг ахуыссын кодтой 14 сахаты ӕмӕ 35 минутыл. Не рбацыдмӕ ӕдас бынатмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты 364 адӕймаджы, 300 скъоладзауы ӕмӕ 64 скъолайы кусӕджы. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Бынатмӕ куы бахӕццӕ стӕм, уӕд уый бӕлвырдӕй сбӕрӕг ис. Поликультурон ахуырады рӕзтыл ӕрдзырдтой уырыссаг ӕвзаджы советы ӕмбырды Уӕрӕсейы президенты цур. Разамынд ын лӕвӕрдта Владимир Путин. Поликультурон скъолатӕ нӕ бӕстӕйы фӕлварӕны хуызы архайынц цалдӕр регионы – Татарстаны, Цӕцӕны республикӕйы, Якутийы. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады ӕхсӕнадон советы уӕнг Алина Левицкая дӕнцӕгӕн ӕрхаста Цӕгат Ирыстоны поликультурон ахуырад куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Ӕртӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы 11 ахуырдзау каст фесты поликультурон скъола. Сӕ ахуыры рӕстӕг сӕм хъус дардтой федералон цӕстдарджытӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахуырады ӕмвӕзад иннӕтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ бӕрзонддӕр разынд. Алина Левицкая куыд зӕгъы, афтӕмӕй поликультурон ахуырад хицӕн кӕны уымӕй ӕмӕ дзы зонындзинӕдтӕ амонынц куыд уырыссагау, афтӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ ныййарджытӕ йӕ ӕвзарынц ахуырады райдиан. Хицӕндзинад ма уый мидӕг ис, ӕмӕ скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, афтӕмӕй парахатдӕр кӕны националон ӕвзаг, уыимӕ та адӕмыхатты культурӕ дӕр. Владимир Путин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй поликультурон ахуырады программӕ ахсджиаг у, иумӕйаг ахуырады райрӕзтмӕ дӕр ахадгӕ бавӕрӕн хӕссы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уырыссаг ӕвзаджы совет фӕзынд 2014 азы. Йӕ сӕйраг хӕс у ӕвзагзонынады хӕрзхъӕддзинад фидардӕр кӕнын. Ӕгуыст адӕмы бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕн. Куыст чи агуры ӕмӕ йӕ чи нӕ ары, уыдонӕн Дыгуры районы сарӕзтой куысты бынӕтты армукъа. Йӕ архайджытӕн фадат уыд равзарын ӕмӕ ацӕуын алыхуызон дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынмӕ. Армукъайы сӕйраг хӕс ӕгуыст адӕмӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнын куыст ссарыны сӕрмагонд программӕимӕ. Ваканситы номхыгъды уыд алыхуызон дӕсныйӕдтӕ хӕринаггӕнӕг, постхӕссӕг, дохтыр-терапевт, экскаваторыл кусӕг, фармацевт ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Сӕ фылдӕр баст сты хойраджы къабаз ӕмӕ арӕзтадимӕ. Армукъамӕ куыстагурӕг ӕрбацыд фӕндзай адӕймагмӕ ввахс. Нӕ республики сӕргълӕууӕг Битарти Вячеслав равардта нин хеуӕхӕн ихӕс, цӕмӕй адӕмӕн кусти бунӕттӕ скӕнӕн, уой. Ма мӕн ами ӕрӕмбурдан куст ка дӕттуй, етӕ дӕр, куст ке гъӕуй, етӕ дӕр. Ма син ӕвдесӕн цӕхуӕн куститӕ нӕ бон бавдесун ӕй, уой. Республики ес кусти, кусти гъуддӕгтӕй ка заниматься кӕнуй, уӕхӕн комитет, ма етӕ дӕр ами нцӕ, ма адӕмӕн ӕвдесӕн куст ке цӕуй, еци гъуддагбӕл райони хеуй. Ахӕм фембӕлдтытӕ арӕзт ӕрцӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Ныридӕгӕн уал ацыдысты Лагиры, Мӕздӕджы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты. Фӕллой базарады абон куыст чи ссардта, ахӕмтӕ дӕр разынд. Кӕнӕмӕ цудӕй адӕм, уонӕн аци гъуддаг балдарун кодтан, удта зӕрдӕ дӕр уобӕл дарӕн, цӕмӕй. Куд фулдӕр адӕм ӕрбацӕуа, ма куститӕ куд иссеронцӕ, нӕ хабар уой медӕги, уой фӕдбӕл ӕй. Ӕз фӕдтӕн фармацевтический факультет медакадемии. Уой фӕсте къуӕрей разӕй слӕудтӕн зарегистрироваться скодтон Центр занятости Дигорский районе. Ати бомба ярмарка вакансий мин предложить скодтонцӕ должность провизора. Нӕ республикӕйы дарддӕр кусынц социалон-культурон фарстатыл. Федералон программӕйы фӕрцы Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты культурон, социалон ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ. Уыимӕ ма хъазӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Ахӕмтӕй иу у, ныртӕккӕ Дигорайы цы спортивон фӕз аразынц, уый. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аида абалц кодта Дыгур районмӕ. Цы базыдта, уый уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Гусалты Руслан у ацы хъазӕн фӕзуаты подрядчик. Уый лӕмбынӕгӕй йӕ цӕст дары арӕзтадон куыстытӕм. Кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ куыст кӕронмӕ фӕуой. Уырны йӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ конд кӕй фӕуыдзӕн, уый. Райдыдтам ӕй, сыгъдӕг кодтам площадкӕ, хуыр дзы баластам, сраст ӕй кодтам, стӕй та дзы асфальт ӕвӕрӕм, донвӕдтӕ, водоотвод хуыйны, Уыдон дзы скодтам мӕнӕ трибунӕтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнын райдыдтой дыууӕ мӕй размӕ. Гусалты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ куысты мидӕг къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Сӕрмагондӕй сӕм ис ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй ацы фӕзуат цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуа, уый. Куыд ма бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фӕз ифтонггонд ӕрцӕудзӕн тренажертӕй дӕр. Площадкӕйы уыдзӕни футболӕй хъазӕн фӕз, тренажертӕ, турниктӕ, воркаут хуыйны, баскетбол, волейбол, гандбол, теннисӕй хъазын. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы социалон, культурон ӕмӕ спортивон сферӕты цӕуынц бӕстон ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны фылдӕр хъӕуты цалцӕггӕнинаг куыстытӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнынц. Уый хорзырдӕм ахады нӕ хъӕуты райрӕзтыл. Уӕдӕ ма фадат дӕтты сывӕллӕттӕн сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы директор. И когда мне сказали, что ее хотят... Ацы фӕз нӕ скъолайы куы райдыдтой кӕнын, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Нӕ скъолайы нӕм иу чысыл залӕй йеддӕмӕ ницы ис. Ахуыр та нӕм кӕнынц 177 скъоладзауы. Рауайы афтӕ, ӕмӕ залы вӕййынц ӕртӕ къласы. Уый раст нӕу. Хъайтыхъты Беллӕ куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕ скъолайы цы спортивон зал ис, уый фаг нӕу уыйбӕрц скъоладзаутӕн. Ӕмӕ йын ныр тынг ӕхсызгон у, скъолайы разӕй кӕй сараздзысты ацы фӕз, уый. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕд Дигорайы ӕхсӕнадон бынат нырма цӕттӕ кӕнынц, уӕд Цыколайы та абон байгом кодтой фӕлладуадзӕн фӕзуат. Парти Иугонд Уӕрӕсе дӕр фӕстейӕ нӕ зайы ацы хъуыддаджы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ байгом кодтой ӕхсӕнадон бынат. Цавӕр рӕсугъддзинӕдтӕ ӕлвасдзӕн йӕхимӕ ног улӕфӕн фӕз, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Ног фӕлладуадзӕн бынатмӕ Цыколайы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр дзы сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитдзысты куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ӕрӕги хачи гъӕунгӕбӕл иссудтӕн, дӕлӕ кусти фӕндагбӕл иссудтӕн. Ма мӕн ани ку фӕййидтон, ани фӕййидтон раздӕр дӕр, фал мӕнӕ нур курд рӕсугъд ӕнцӕ. Ма сӕ мӕнӕ 100% куд искодтон, уотӕ нӕ Улӕфӕн бынаты раз арӕх фӕаразынц спортивон ерыстӕ, ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ. Йӕ фарсмӕ та ис стадион. Ног фӕз Цыколайы фӕзынд фаронд, фӕлӕ йӕ алфамбылай уыд заууат уавӕры. Фос дзы ӕмбырд кодтой. Ныр бынатыл бӕстонӕй бакуыстой. Уый тынг ӕхсызгон хъуыддаг у хъӕуы цӕрджытӕн. Нури хузӕн уавӕртӕ некӕд адтӕй рӕстӕгӕй. Ами нур цӕхӕн уавӕртӕ скодтонцӕ, цӕхӕн бунати скодтонцӕ уӕртӕ площадкӕ дӕр, варотӕ дӕр, уӕхӕн бунат некӕд адтӕй. Гъулӕггагӕн нур фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ цӕугутӕ ардӕмӕ. Ма мӕммӕ уотӕ кӕсуй хӕххон уавӕртӕ кӕцӕй кесӕй, уомӕ гӕсгӕ имӕ фӕсевӕд гъуамӕ ивазун райдайонцӕ, ма имӕ гъуамӕ цӕуонцӕ. Стадионы цур ныртӕккӕ фӕзынд зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат рӕстӕг хорз ӕрвитынӕн. Сарӕзтой дзы къахвӕндӕгтӕ, равӕрдтой сӕ аив къӕйдур плиткӕйӕ. Фӕлладуадзӕн бынаты сӕвӕрдтой ног къӕйдур, ныссагътой дзы ног бӕлӕстӕ, кусы дзы рухсдӕттӕн системӕ, ис дзы ног бандӕттӕ дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕн ныридӕгӕн у уарзон бынат. Фӕлладуадзӕн бынат арӕзт ӕрцыд Иугонд Уӕрӕсейы федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Бахардз ыл кодтой 4 милуан соммӕ ввахс. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕ ахастой 4 мӕйы. Ӕнцонвадат цӕрӕн бынаты программӕйы фӕлгӕты ацы аз республикӕйы сарӕзтой 15 фӕлладуадзӕн бынаты. Иннӕ аз дӕр уыцы куыст дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. Программӕйы фӕлгӕты ма хӕрзӕрӕджы базылдысты Ӕрыдоны аллеймӕ дӕр. Альянс дӕр нӕ партий программи Еугонд Уӕрӕсей парти игон ӕрцӕуй цалдӕр мӕнӕуӕхӕн бунӕтти. Ечи программӕ хонуй «Комфортная городская среда». Альянс дӕр еститӕ саразӕн республики, гъӕути, горӕдти. Ирхӕфсӕн бынатӕн Цыколайы ис стыр ахадындзинад. Сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой хиирхӕфсӕн фӕз дӕр. Фӕсивӕдӕн дзы ныффидар кодтой тренажертӕ ӕмӕ турниктӕ. Уыимӕ ног стадион дӕр у сӕ бар. Бынӕттон цӕрджытимӕ цин кодтой бӕрнон кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ айдагъ молодежь сӕ хъаурӕ не вдесунцӕ, фал хестӕр адӕм дӕр ардӕмӕ цӕунцӕ, уолӕфунмӕ дӕр, ӕркӕсунмӕ дӕр нӕ кӕстӕр адӕн ами куд цӕрунцӕ, уомӕ ма мӕнӕ стадиони рази ке скодтан, нур е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Улӕфӕн бынаты фӕзынд хӕдтулгӕтӕвӕрӕн бынӕттӕ. Сыгъдӕгдзинадӕн та дзы сӕвӕрдтой бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Цыколайы фӕнд кӕнынц хъӕуы культурӕйы хӕдзары алфамблаймӕ базилын. Культурӕйы хӕдзары кӕрты фӕзындзӕн Хетӕгкаты Къостайы бюст. Районӕн ӕй балӕвар кодта нӕ республикӕйы хицауад. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ Налцыджы ӕрцахстой цӕстфӕлдахӕджы. Уый 170 милуан сомы мадӕлты капитал ӕхцайы хуызы райста. Кӕсӕг-Балхъары цӕрӕг федералон агуырды уыд авд азӕй фылдӕр. Цӕстфӕлдахӕг сайдта дыууӕ республикӕйы цӕрджыты. Кредитон кооперативы разамонӕг уӕвгӕйӕ йӕхимӕ хӕстӕг адӕмимӕ 2010 азӕй 2012 азмӕ мӕнг гӕххӕттытӕ кӕнгӕйӕ мадӕлты капитал ӕхцайы хуызы иста. Афтӕмӕй паддзахадӕн зиан ӕрхаста 170 милуан сомы. Цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕстфӕлдахӕджы федералон ӕмвӕзадыл агурын райдыдтой. Уый авд азӕй фылдӕр ӕмбӕхста йӕхи. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадӕй. Уголовон хъуыддаг дарддӕр цӕуы. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой Октябры революцийы 102 азы бон. Мадзал аразджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы республикон хайады уӕнгтӕ. Кадджын цыд райдыдта Сӕрибары фӕзӕй Ленины номыл цыртдзӕвӕны онг. Уым сарӕзтой бӕрӕгбоны фӕдыл митинг. Демонстрацийы архайджытӕ ӕрхъуыды кодтой ивгъуыд рӕстӕджы цаутӕ, зарыдысты Советон Цӕдисы заманы зарджытӕ, бацӕттӕ кодтой лозунгтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2005 азӕй фӕстӕмӕ ӕвдӕм ноябрь улӕфӕн боныл нымад нал у, фӕлӕ Уӕрӕсейы коммунисттӕ раздӕрау бӕрӕг кӕнынц революцийы бон. Ацы бон ӕгас бӕстӕйы цӕуынц митингтӕ. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны быруйы цалцӕджы рӕстӕг Кусджытӕ ссардтой гранатӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Уым куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй гранатӕ уыд схӕцынӕввонг. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты агурӕн хайады кусджытӕ. Уыдон гранатӕ аластой ӕдас ранмӕ ӕмӕ йӕ уым срӕмыгътой. Ахӕм цаутӕ Хуссар Ирыстоны ӕрцӕуы арӕх. Республикӕйы хӕстон цауты фӕстӕ ма баззад, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ кӕм ис, ахӕм бынӕттӕ. Уый фӕдыл цалдӕр азы Хуссар Ирыстоны кусынц лидеры кусджытӕ. Уыдон басгӕрстой срӕмыгъдӕй тӕссаг бынӕттӕ. Фӕсарӕйнаг телеканал систа Цӕгат Ирыстойнаг постхӕссӕджы тыххӕй ӕрмӕг. Туркаг канал систа ӕрмӕг 83 аздзыд Дзалаты Екатеринӕйыл. Цӕгат Ирыстоны постхӕссӕджы царды цаутӕ цымыдис рауадысты ӕрмӕст республикӕйы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр. Сылгоймаг фӕндзай азӕй фылдӕр газеттӕ хӕссы Алагиры районы хӕххон хъӕутӕм, Бурон, Цъӕй ӕмӕ Мызурмӕ. Ӕрвылбон ацӕуы 60 километрӕй фылдӕр. Йӕ куыст Дзалаты Екатеринӕ равзӕрста йӕ сабибонты рӕстӕг. Уӕд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы уыдта, адӕм постхӕссӕгмӕ куыд зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый. Хаста сын сӕ фыдты, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ бинойнӕгтӕй фыстӕджытӕ. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ Дзалаты Екатеринӕ Фӕндзай азмӕ йӕ кусгӕ бон иу хатт дӕр нӕ ныууагъта. Телеканалы ӕрмӕг адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзалаты Екатеринӕйы адӕмы иудзинады бон схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Республикӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй майдан райста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй. Джеоргуыбайы бӕрӕгбоны къуырийы фыццаг къуырисӕр уыдзӕн улӕфӕн бон. Уый тыххӕй хъусын кӕны Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан. Бӕрӕгбон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бӕрӕг фӕкӕнынц ноябры фӕстаг ӕххӕст къуыри. Ацы аз ӕрхауд ӕстдӕсӕмӕй дыууын фӕндзӕм ноябрмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Лӕгты дзуары бӕрӕгбоны фыццаг къуырисӕр фӕлладуадзӕн боныл банымайыны тыххӕй уынаффӕ 2008 азы бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Мӕскуыйы байгом уыдзӕн къамты равдыст «Помнить, чтобы жить», зӕгъгӕ, баст у Беслӕны 2004 азы сентябры ӕвирхъау цаутимӕ. Равдыст байгом уыдзӕн 15 ноябры. Сарӕзтой йӕ террористон акты амӕттӕгты ассоциаци Беслӕны мадӕлтӕ президенты грантты фонды ӕххуысӕй. Равдыст фенӕн уыдзӕн паддзахадон музейы Островскийы номыл культурон центры. Уыдзӕн дзы теракты бынаты ист къамтӕ. Уыимӕ ма сараздзысты тематикон фембӕлд ассоциацийы минӕвӕрттӕ, сӕрмагонд хайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел, стӕй ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ скъолаты ахуырдзаутимӕ. Ныхас кӕндзысты терроризмӕн быхсӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Равдыст саразынмӕ баххуыс кодта Мӕскуыйы терроризмы ныхмӕ тох кӕныны къамис. Уый размӕ ахӕм равдыстытӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕу, Черкесск, Махачкала, Налцыкк ӕмӕ Санкт-Петербургы. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Къуырийы дӕргъы уын хъусын кодтам бирӕ уазджыты тыххӕй. Уыдон Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты алыхуызон хъуыддӕгты фӕдыл. Уый дын абон Южные ворота, зӕгъгӕ, экономикон форум. Иран, Азербайджан ӕмӕ Татарстаны минӕвӕрттӕ дӕр ацы бонты сты ам. Ныхас кӕнынц ӕмгуыстады фарстатыл. Ӕппӕтадӕмон фестиваль «Сцена без границ». Ӕгас Цӕгат Кавказӕй театрты артисттӕ ӕрӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ театрдзаутӕн сӕ курдиатӕй хай кӕнынц. Уӕдӕ нӕ республикӕйы ӕппӕты кадджындӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иу гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты равзӕрды 100 азы юбилеймӕ дӕр зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕрбамбырд сты дунейы алы къуымтӕй. Абон нӕ студийы уазӕг дӕр дардӕй ссыд. Уазӕгуаты нӕм ис Турчы ирӕтты ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттин. Садреттин, дӕ изӕр хорз, алыбонгӕс нӕм цу. Садреттин, фыдыуӕзӕгмӕ зоннӕй арӕх сӕмбӕлыс. Ацы хатт дӕ сыды сӕр цы у, цӕй фӕдыл ссыдтӕ? Йӕ тыххӕн ӕрбацыдыстӕм Абайты Васойы номыл институт, социологийы институт. Уыдонимӕ мах цы зонӕм, ӕхсӕз азӕй дзӕбӕх кӕрӕдзи зонӕм, иумӕ цыдӕртыл архайӕм. Уыцы ран диссаг дзӕбӕх академик адӕмтӕ ис. Нӕхи культур, нӕхи истори, нӕхи ирондзинады уӕлӕ бирӕ истытӕ уыцы ран кусджыты руаджы базыдтам, мах сӕ бирӕ уарзӕм, тынг дзӕбӕх адӕм сты. Мӕн ӕрбахуыдтой 100 азы тыххӕн, ӕмӕ уый тыххӕн ӕрбацыдыстӕм. Зон, нӕ иунӕгӕй не ссыдтӕ, Туркӕй цалдӕр минӕварӕй стут, ӕмӕ ма уӕ цы фӕндам фенын? Йӕ тыххӕн нӕ фыдӕлты бӕстӕм куы рбацӕуӕм, уӕд цас бирӕ ранмӕ бирӕ адӕмы фенӕм, уый нӕхицӕн пайдайӕн нымайӕм ӕмӕ ныр райсом мӕ программӕмӕ гӕсгӕ стыр ныхасмӕ цӕуинаг стӕм. Уый фӕстӕ муфтийы бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы иу хатт ацыдтӕн ӕмӕ нӕхи гыццыл сабитӕ кӕм кӕсынц гимназиум скъола, ирон скъолайы. О, уырдӕм цӕуын мӕ фӕнды уыцы сывӕллӕтты фенон иу хатт дӕр ма. Иу та нӕ министрад, Суццаты Асланы министрадмӕ цӕуинаг дӕн. Ахӕм иу цалдӕр программ дӕр ма иннӕ бон ӕнхъӕлдӕн уыдзӕни. Уый фӕстӕ та сабаты фӕстӕмӕ цӕуӕм. Бамбӕрстон. Ме зӕгъӕм, стыр ныхасы цӕуыл ӕрныхас кӕндзыстут? Исты ахӕм бӕстон фарстатӕ снысан кодтат? Райсом бадзурдзыстӕм стыр ныхасимӕ, уӕдӕ мах фондзмӕ ссӕдз азӕй ирмӕ кӕрӕдзийы зонӕм. Еды Уанел куы вӕййы, уӕддӕр ныронг алы хатт дӕр ӕрбацыдыстӕм, ам уыдыстӕм. Стыр ныхасимӕ уӕдӕ Туркы цӕрӕг адӕм куыд цӕрынц, цы проблемтӕ сын и, уыдон бамбарын кӕнӕм. Уыдон дӕр нын исты зӕгъынц. Кӕрӕдзийы дзӕбӕх зонӕм, исты программ куы нӕ уа, уӕддӕр бабӕрӕг кӕнӕм алы хатт дӕр. Ӕрзагътай, Турчы цӕрӕг ирӕттӕм ис сӕхи райхалинаг фарстатӕ. Ууыл дзурдзыстут ӕмӕ ма сӕ махӕн дӕр радзур, цавӕртӕ сты? Цавӕртӕ сты? Ныр ӕндӕр фӕсарӕнты диаспорайы цӕрын, цӕг зӕгъын хъӕуы, тынг зын у. Ныр махӕн нӕ фыдӕлтӕ 100 ӕмӕ 650 азӕй фылдӕр азт раздӕр ардыгӕй аздысты. Амӕй раздӕр хъӕуты цардыстӕм, уӕд ӕвзаг, ӕгъдау хъахъхъӕнын ӕнцондӕр уыди. Ныр та стыр сахарты цӕрӕм. Истанбулы, Измиры, Анкарайы ӕмӕ Сан Ӕмӕ нӕ ирондзинады хъахъхъӕнын бонӕй-бон зындӕр кӕны. Ӕмӕ йӕ ма ферох кӕнӕм не гъдауы, не взагы, зӕгъгӕ, зӕрдиагӕй архайӕм, уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. 20 аз раздӕр 30 зӕгъут, нӕ ӕхсӕнад сарӕзтой уыцы ран ирон адӕм. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ нӕхи культурӕ ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ, архайӕм. Кӕддӕфӕнды иу гыццыл цытӕ кӕнӕм, уыдон дын бамбарын кӕнон. Ныр 10 азӕй фылдӕр у SMS-систем сарӕзтам, ӕмӕ иу ирон адӕймаг, сылгоймаг, нӕлгоймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд минимум 300-йӕ фылдӕр телефонмӕ SMS арвитӕм ацы адӕймаг ацы мыггагӕй фӕзиан и, ацы бон, ацы сахат, ацы мӕзджыты намазы фӕстӕ баныгӕнинаг стӕм, зӕгъгӕ. Мыггагы бонтӕ сымах ацы ран ахуыр стут. Уым ног бавнӕлдтам, мыггагы бонтӕ аразӕм. Абоны онг 12, 13 мыггаг ӕрӕмбырд и ӕхсӕнады. Зианы тӕфӕрфӕс иу гыццыл рох кӕнын бавнӕлдтам, ӕгъдау куыд уыди, циу. Ӕхсӕнады ӕрӕмбырд стӕм мӕ фыццаг нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой ӕгъдау, уымӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ азилыны тыххӕн архайӕм. Бӕрӕгбонтӕ саразӕм, уымӕн ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи ӕрмысынц. Истанбул ахӕм стыр горӕт у, ӕмӕ ӕфсымӕр ӕфсымӕры 6 мӕймӕ иу хатт фены, уымӕн ӕмӕ иу йӕ иу кӕрон цӕры, иннӕ йӕ иннӕ кӕрон цӕры. Ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ саразӕм, фылдӕр хуыцаубон вӕййы, ӕрцӕуынц адӕм, фӕкафынц. Ӕртӕ азӕй та, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз иу хъуыддаг бакодтам. Осет культур фестивалы саразӕм. Стыр фестиваль вӕййы Истанбулы ӕппӕты хуыздӕр зал баххуырсӕм. Ирыстонӕй нын уазджытӕ вӕййы ӕнӕрацыйас 60 ӕнхъӕлдӕн уазӕг нын уыди. Ансамбль Ирыстон, нӕ министртӕ уыди, заргӕ чи кӕны Хуытугаты Марина, Дауыраты Эдуард, ӕндӕр нӕхицӕн дӕр ансамблы, уыдон дӕр акафыдысты. Ӕндӕр кавказаг адӕмтӕ ис, уӕдӕ бирӕ, уыдон Туркы, уфтӕ зӕгъынц, 5-6 миллион кавказаг адӕм ис, уыдон дӕр ӕрцӕуынц мӕнӕ фенынц, нӕ культур куыд у, ци у, уый. Ууыл ахӕм йедтыл архайӕм, чингуытӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи культуры уӕлӕ. Мӕнӕ дын ай фенын кӕнон, ай Хъуысаты Хайри ныффыста иу 100 фарстайы ирон истори, зӕгъгӕ, туркаг, туркаг 100 фарстайы? 100 фарстайы. Мӕ дзы цавӕр фарстатӕ ис, зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн дзы цы ис? Куыд у, мӕнӕ дын ардыгӕй зӕгъон, алантӕ чи сты, зӕххы къорийы кӕдӕй Ирмӕ цардысты, кӕцырӕтты Францӕй, Испанияйы куыд уыдысты, Англиды куыд уыдысты, бирӕ фарстатӕ, скиттӕ цы уыдысты, сарматтӕ цы уыдысты, кӕд фӕцардысты, ахӕм фарстатӕ. Ӕмӕ ацы чиныгуы чи бакӕса ӕмӕ ирон адӕмы ӕппын чи нӕ зона, уый дӕр ма зӕххы уӕлӕ уӕдӕ 3000 азӕй ма мах стӕм, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, нӕ дзӕбӕх бамбардзӕни. Ӕмӕ Айриатӕ ныффыста, мах Аланы ӕхсӕнадтӕ рауагъта ацы чиныг сцӕттӕ кодта. Мӕ дын ӕй слӕвар кӕнон Маратай. Стыр Нӕ дзы бамбардзынӕ туркагау, фӕлӕ Афӕлвардзынӕн уӕддӕр. Туркагау фыст у, мӕ парахатгонд дӕр цӕуы уымӕхи хсӕн. Ӕмӕ йӕ иугӕр ирон ӕгъдӕутты хъуыддагыл ӕрынцадыстӕм, куыд ӕххӕстгонд цӕуы, загътай риссаг фарста уый. Цӕмӕ гӕсгӕ фӕзынди уыцы хъуыддаг? Йӕ сӕйраг аххосӕгтӕ цы сты? Дӕрддзӕф кӕй стут, ӕви уӕддӕр рохуаты зайынц? Куыд цӕмӕн ӕгъдау ӕвзаг рох кӕнӕм, уый сабыргай рох кӕнӕм. О, цӕмӕн? Зуфтӕ зӕгъын, иу ирон адӕймаг ӕрхъуыды кӕн Истанбулы цӕры. Ӕмӕ райсом йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд йӕ комкоммӕ чи цӕры сыхаг. туркаг, дӕлӕйӕ, уӕлейӕ чи цӕры, уыдон иууыл туркаг. Кӕд иу куысты бынаты кусы, уӕд уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Гыццыл саби сывӕллон ӕрхъуыды кӕн, йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, ӕмӕ йӕ скъоламӕ куы ацӕуа, уыцы классы уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Иу ирон ӕндӕр иу ирон адӕймаг фенинаг уымӕ кӕрӕдзийӕн кад бакӕной, сӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзурой. Нӕ, ахӕм фадат нӕй. Мӕ тынг зын у стыр сахары, стыр горӕты де взаг, де гъдау бахъахъхъӕнын. Фыццаг хъӕуты цардыстӕм, рдӕбон загътон, ӕнцон уыди. Ныр та тынг зын у. Ӕмӕ уӕддӕр ӕз афтӕ зӕгъын, ӕнӕлӕугӕйӕ хъаст кӕнын, ӕвзаг рох кӕнӕм, ӕгъдау рох кӕнӕм, уымӕн никӕй къухы исты бафтдзӕни. Хъуамӕ архайай. Мӕ кӕд дзӕбӕх зӕрдиагӕй куы бацархайай, уӕд дын Хуыцау дӕр баххуыс кӕндзӕн, мӕ истытӕ кӕндзынӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр, уӕдӕ мӕ хуызӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ дӕр мын ис иууылдӕр, иууыл иумӕ архайӕм. Мӕ уфтӕ зӕгъын, райсом тынг куы байзӕрон уон, уӕд зӕгъдзынӕн, Бацархайдтон, мӕ мӕ фадат уыйас уыди, фӕлӕ иу кӕроны нӕ ныллӕудтӕн, нӕлӕугӕйӕ хъаст нӕ фӕкодтон, рох кӕнӕм, ӕгъдау нал баззади, кӕстӕртӕ нал дзурынц. Куыд дын ӕй зӕгъон, ацы ран цы проблемтӕ нын ис, уым дӕр уымӕ ӕмгӕс сты. Загъта йын, ӕнӕмӕнг архайын хъӕуы. Уым уыцы хъуыддаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ӕххуыс стӕм нӕ республикӕйы. Зӕгъыс, райсом ӕрныхас кӕндзыстут. Мӕнӕ иу уымӕн ӕвдисӕн, мӕн ацы чиныг кӕй рауагътат, уый. Ӕндӕр ма, дӕумӕ гӕсгӕ, ды куыд Турчы цӕрӕг ирӕтты разамонӕг, куыдӕй ис бацархайын, цӕмӕй Турчы ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕм дарддӕр фидарӕй цӕрой? Ӕвзаг чи нӕ зоны, уыдонӕн абоны онг цыппар-фондз хатт класс байгом кӕнӕм скъолайы хуызӕн ӕхсӕнады хуылфы. Ӕмӕ ӕрцӕуынц мӕ ардыгӕй дӕр абоны онг цыппар-фондз адӕймаг нӕ уазӕг уыди. Ӕрбахонӕм уырдӕм ӕхсӕз мӕй, авд мӕйы Турчы фӕцӕрынц ӕмӕ ӕвзаг ахуыр кӕнынц, чи нӕ зоны, уыдонӕн. Ӕмӕ ӕвзаг йӕ бындур у иу адӕмӕн, ирон адӕмӕн, ӕндӕр адӕмӕн ӕвзагыл куы ферох кӕнӕм, уӕд иунӕг ӕвзаг нӕ фӕуыдзӕни, фӕлӕ бирӕ истытӕ йемӕ ахӕсдзӕни. Мӕ уӕд махӕн цы зӕгъдзыстут, цы хуызӕн адӕм стут, цы стут, ӕвзаг дӕр ма нын нӕй сымахӕн, зӕгъгӕ. Ӕвзагы тыххӕн архайӕм. Ансамбл нын ис, нӕхи ансамбл. Дӕсӕмӕ ссӕдз ӕртын ӕд сывӕллӕттӕ, лӕппутӕ, чызджытӕ уым кафынц. Иуӕйтӕ иронау ӕмбарынц, дзурын нӕ фӕразынц, иуӕйтӕ ӕмбаргӕ дӕр ма нӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕхи бынаты вӕййынц, сӕхи культуры цӕрыны бынаты вӕййынц. Бӕрӕгбонтӕн дӕр уыдон кӕныны фадат нын ис. Уӕдта Турчы йӕд нӕй, мӕнӕ иу скъола уӕнт ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕ уырдӕм ацӕуӕнт, мӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕнт, ахӕм фадат нӕй, нӕ уыди абоны онг дӕр. Кӕд паддзахи ахӕм йӕд нӕ вӕййы, уӕд дӕхӕдӕг архаинаг дӕ, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ нӕ зонд цас кӕрды, уыйас йӕд кӕнӕм. Архайӕм, о. Хъаст нӕ кӕнӕм ӕнӕлӕугӕйӕ, архайӕм, цыдӕртӕ кӕнӕм. Ер загътай, паддзахад уыйас ӕххуыс нӕй, ӕмӕ ӕнӕуый та, уый Турчы паддзахадӕй зӕгъыс, нӕ? Ӕмӕ диаспоратӕм исты ӕххуыс, исты ӕххуыс кӕны? Нӕ, нӕ, паддзах ӕххуыс нӕ кӕны. Мӕйӕр загътай, куыддӕр зын уавӕр сӕвзӕры, ӕмӕ Турчы ӕндӕр адӕмыхӕттыты диаспораты уым уавӕр куыд у? Уыдон фидардӕр сты? Уыдон нӕ проблемтӕ иухуызон сты, фӕлӕ уыдон бирӕ сты. Турчы цӕрӕг ирон адӕм ӕхсӕз ирон адӕм зӕгъын, кавказаг адӕм 6 миллион зӕгъынц, 7 миллион чи зӕгъы, ахӕмтӕ дӕр ис. Иунӕг Абхазты куы рхъуыды кӕнай, уӕд Абхазтӕ Абхазияйы 100 000 не сты ӕнхъӕлдӕн, къаддӕр сты. Турчы та чи зӕгъы ӕрдӕг миллион, чи зӕгъы миллион стӕм. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фадат дӕр фылдӕр вӕййы. Миллион адӕмы ӕхсӕнад уӕвын ӕмӕ уӕдӕ 62 000 адӕймаг ӕхсӕнад уӕвын нӕу. Фӕлӕ ӕдӕй зӕгъдзынӕн афтӕ сӕ дӕлдӕр не стӕм архайдӕй. Раздӕр стӕм, дӕлдӕр не стӕм. Мэр ныртӕккӕ ӕхсӕнады цал уӕнгы ис? Мах дӕс адӕймаг ӕхсӕнады сӕргълӕууӕгтӕ чи архайы, уыдон дӕс адӕймаг стӕм. Ма архайӕм. Йӕ сӕргълӕуджытӕ загътай, ома ӕхсӕнады дӕр комитеттӕ, нӕ? Мӕ йӕ зон, ныр дихгонд стут, нӕ алыхуызон провинцитӕ сты. Ӕмӕ алы ран дӕр ис цӕрӕг ирӕттӕ. Ӕмӕ иу ӕхсӕнадмӕ баст стут? Нӕ, иунӕг ӕхсӕнад нын ис махӕн. Ӕндӕр ӕхсӕнад нын нӕй. Иунӕг ӕхсӕнад Истанбулы. Иу та Анкарайы нын ӕмбӕлттӕ нын ис, ӕхсӕнады номыл Анкарайы чи архайы, ахӕмтӕ. Кӕд бафӕразӕм, уӕд хъуамӕ ай фӕфылдӕр кӕнӕм. Измиры дӕр ӕхсӕнады номыл чи архайа, ахӕмтӕ уӕнт. Бурсайы ирӕттӕ ис, уый дӕр ӕндӕр горӕт. Мӕн уфтӕ фӕнды, Бурсайы дӕр адӕм бӕрӕг йӕдтимӕ адӕмимӕ бадзурдзыстӕм, дӕс адӕймаг. Уыдон дӕр уыцы раны ирон адӕмы тыххӕн архайдзысты. Уфтӕ кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ ныр иунӕг Истанбулы стӕм. Мӕ ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр дӕр Истанбулы цӕры. Зоннӕй вӕййӕм сӕрмагонд ӕмбырдтытӕ. Уый тыххӕй нӕхӕдӕг дӕр-иу хъусын кодтам де руаджы. Ӕмӕ радзур ма нын, уым цӕм ӕрцӕут ӕмӕ уӕ сӕйраг хъуыды цы вӕййы? Ныр уый Осет культурфестиваль, зӕгъӕм, куыд бавнӕлдта, мӕнӕ ацы ран бӕгӕныйы фестиваль нӕй, уфтӕ бавнӕлдтам, фӕлӕ мах йӕ ном Осет культурфестиваль сӕвӕрдтам. Иунӕг бӕгӕныйы фестиваль нӕ вӕййы. Мӕнӕ ныр иуйӕ хӕринӕгтӕ ферох кодтам. Нӕ, мах уӕдӕ чъиритӕ кӕнӕм, уӕлибӕх, фыдджын, хъӕбын, адон ницы сты, фӕлӕ фыццаг заман кӕй кодтам, долы цымкӕ, дзыкка, кӕртфых, ӕндӕр бирӕ хӕринӕгтӕ дӕр сцӕттӕ кӕнӕм, адӕмӕн фенын кӕнӕм, мах махӕн ахӕм культур нын ис, зӕгъгӕ, мин адӕймаг вӕййы уыцы залы, кӕсгӕттӕ вӕййынц. Кӕд нын заман ис, уӕд дын иу цыдӕр радзурон. Алкӕмӕ дӕр хорз фӕкӕсдзӕни ӕнхъӕлдӕн. Ацы ӕмбырды, августы ӕмбырды иу кӕсгон иу лӕг ӕрцыди, афтӕ номдзыд у бизнес адӕймаг, ӕмӕ иннӕ кӕсгӕтты ӕхсӕнады хицӕуттӕ дӕр уым уыдысты. Ӕмӕ тынг барвӕссыди, мах ӕхсӕвыл хъӕздыг лӕг у, мӕ ӕхсӕнадтӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Мӕ куы цыди ӕддӕмӕ, уӕдӕ фӕци программ. Мӕнӕн раарфӕтӕ кодта, ӕмӕ алчидӕр уӕдӕ зӕгъы афтӕ уӕздан ныхӕстӕ, нӕ? Уый фӕстӕ йӕдтӕ кӕсгӕттӕ йӕ фӕдыл аздысты, фӕндаггонӕй кӕнынц. Мӕ мын чидӕр радзырдта, ӕз зыдтон уыцы лӕгы, зӕгъы, мӕ йӕ размӕ бахӕццӕ дӕн, хатыр фӕрсинаг дӕн, йӕ къух ын исинаг дӕн. Мӕ, зӕгъы, мӕн нӕ федта, мӕ разылди иннӕтӕм. Мӕ уыцы ӕхсӕнадтӕн афтӕ загъта, Осетты федтат, цы хуызӕн организацион кӕнынц, сымах дӕр уӕхицӕн исты кӕнын ӕнхъӕл стут, зӕгъы. Мӕ уӕдӕ ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Ермӕзон иу цауы тыххӕй дӕр нын радзырдта ӕрдӕбон, уый размӕ куы ныхас кодтам, уӕд. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕвдисӕн, ирон ӕвзаг мӕнӕ ахӕм цы уавӕры ис, уый дӕр. Радзур ма уый тыххӕй дӕр мӕнӕ фысымуаты дын куыд рауадзи, уый. Куыд? Чызгӕн дӕ бон бамбарын куы нӕ уыди. А, мӕ отелы Чызг, ӕз уыцы чызг аххосджын нӕ кӕнын, хистӕртӕ аххосджын сты, фӕлӕ уатӕй дӕлӕмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ цайын дӕр цыминаг дӕн. Ӕмӕ уым иу чызг хъахъхъӕны, ирон чызг кӕй у, уый дӕр зонын. Ӕмӕ уаты номыр фӕрсы. Мӕ йын загътон 8 иу 6 зӕгъгӕ. Ӕмӕ иумӕ ӕхсӕзы бамбӕрста, фӕлӕ асты авд зӕгъгӕ ныффыста. Уымӕ аххос нӕй. Иу гыццыл дӕр ма уымӕ аххос нӕ арын ис, уымӕн ӕмӕ уымӕн хистӕртӕ ис, мах аххосджын стӕм. Уыцы сывӕллонӕн азты кӕд нӕ бамбарын кодтам, кӕд нӕ базыдта ацы азы онг стыр чызг у, уӕдӕ хъомыл чызг у. Мӕ мын хъыг уыди, фӕлӕ чызгмӕ ницы аххос арын. Уымӕй дӕр раст, фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавын, ирон ӕвзаг апарахат кӕнынмӕ, йӕ бахъахъхъӕнынмӕ ам архайынц, уӕдӕ фадӕттӕ дӕр аразынц, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг дзурынц, уӕддӕр кӕй сӕфы, уый тыххӕй. Ды цы зӕгъдзынӕн? Мах азӕй-азмӕ ӕрбацӕуӕм, дарддӕр цӕрӕм ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн афтӕ дардӕй куы рбацӕуыс, уӕд дзӕбӕхдӕр уыныс бӕлвырд йедтӕ. Размӕ цӕуы, ӕвзӕрмӕ цӕуы, фӕстӕмӕ цӕуы, уый. Иу цалдӕр азӕй размӕ цӕуы хъуыддаг, уый ӕмбарын. Уынгты зилынмӕ, кӕсынмӕ мадӕлтӕ сӕ гыццыл сабитимӕ фылдӕр иронау дзурынц. Уый уынын. Адӕм дӕр архайынц ӕвзаг ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бамбӕрстой. Паддзах дӕр уынын, уый дӕр уынын дзӕбӕх архайы, уымӕн ӕмӕ не взаг ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕфсон куы агурӕм, уӕд бирӕ истытӕ ссардзыстӕм, фӕлӕ ӕфсон агурын раст нӕу. Хӕдзары куы дзурӕм, хӕдзары, бинонтимӕ, уӕддӕр фаг у. Кӕд мах абон дзурын фӕразӕм, уӕд нӕ хистӕрты руаджы у. Махимӕ иронау дзырдтой. Ӕз фондзаздзыдӕй Истанбулмӕ ӕрбалыгътӕн, хъӕуы райгуырдтӕн. 5 азы мыл цыди Истанбулмӕ куы рбацыдтӕн. Мӕ ирон туркагау нӕ зыдтон. Мӕ мад, мӕ фыд иууыл иронау дзырдтой хъӕуы царды. Мӕ ацы ран дӕр афтӕ кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ куы дзурӕм, уӕд зӕгъӕм, мах алантӕ стӕм, 3 000 азы ирмӕ зӕххы къорийы уӕлӕ стӕм. Кӕд афтӕ хъал стӕм, уӕд хъуамӕ махмӕ дӕр цыдӕртӕ хауы нӕхи ӕвзаг, нӕхи ӕгъдау хъахъхъӕнын. Мӕ хӕдзӕртты куы дзурӕм, уый дӕр ма фаг у, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ахсджиаг у. Уӕдӕ цавӕр хатдзӕгмӕ ис ӕрцӕуын нӕ ныхасы райхалинаг фарстатӕ ис, мӕ сыл бакусын хъӕуы, мӕ Турчы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр ыл архайдзысты. Садретдин, бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Хъӕумӕ ма дӕм кӕсдзыстӕм. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Турчы ирӕтты ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садретдин. Ныхас кодтам ирон диаспорӕйы архайды тыххӕй ӕмӕ куыд Турчы, афтӕ Ирыстоны цӕрджыты рӕзты хъуыддӕгтыл. Ядерон иртӕстыты иугонд институты информацион центр йӕ куысты фыццаг азӕн скӕндзӕн хатдзӕгтӕ. Центры руаджы ныр ӕнцондӕр у курдиатджын иртасджытӕ ссарын. Ахуырдзаутӕн цымыдисаг хуызы ӕвдисынц, наукӕ цы у ӕмӕ дзы куыд спайдагӕнӕн ис, уый. Ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕр кӕныныл дӕр дзы архайынц. Афтӕмӕй скъола фӕуыны рӕстӕгмӕ ахуырдзаутӕй рауайдзӕн хорз цӕттӕгонд абитуриенттӕ. Уыимӕ ма ӕмхиц уыдзысты зонадон куыстмӕ дӕр. Студенттӕн ис ног кусӕнгӕрзтӕ феныны фадат, цӕмӕй теоретикон зонындзинӕдтӕй практикон хуызы спайда кӕнын сӕ бон уа. Центры кусынц ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕр, сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн не вгъау кӕнынц. Центры пайда кӕнынц сӕрмагонд ахуырадон программӕтӕй, арӕх дзы цӕуынц конференцитӕ, семинартӕ дунейы номдзыддӕр ахуыргӕндтимӕ. ЦИПУ-йы ректор Огъуаты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй университет фӕнд кӕны наукон центримӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнын. Ныридӕгӕн ӕй кӕнынц радиацион биологи, протонты терапия ӕмӕ экологийы къабӕзты. Центры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фидӕны фылдӕр се ргом аздахдзысты физикон, техникон, хими, биологи ӕмӕ биотехнологи, стӕй ма информацион технологиты факультеттӕм. Фӕнд кӕнынц иумӕйаг ахуырадон программӕ байгом кӕнын физика элементарных частиц, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы гвардийы федералон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады службӕтӕ уалдзӕджы расидтысты 130 000 адӕймагмӕ фылдӕр. Алы аз сын сӕрмагондӕй рахай кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ чи рбахауд, уыцы сидтонтӕ райсдзысты 12 000 сомы. Уӕрӕсейы контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдон абон исынц 17 000 сомӕй фылдӕр. 2010 азы йӕ тыхы бацыд Хъахъхъӕнынады министрады закъон, ома фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы салдӕттӕ службӕ кӕнынц, уыдонӕн алы мӕй дӕр ӕмбӕлы 2000 бӕрц ӕхца раттын. Уыимӕ ӕхцайы бӕрц кӕнӕ ивгӕ, кӕны ивгӕ. Йӕ бӕрц бӕрӕггонд цӕуы, цы бынаты службӕ кӕны ӕмӕ цы ӕфсӕддон цин ахсы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддонмӕ кӕд сидгӕ фӕкодтой, уӕд та йын ӕмбӕлы фылдӕр фӕрӕзтӕ. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты мызд конд у алы хӕйттӕй, уыимӕ цас кусы, уымӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сӕрды Уӕрӕсейы президент сразы ис Хъахъхъӕнынады министрады хъуыдыимӕ. Уыдон расидтысты, цӕмӕй рӕнхъонты ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдоны мызд фӕфылдӕр кӕной фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ, ома тӕккӕ хуымӕтӕгдӕр дӕсныйӕдтӕ чи ахсы, уыцы адӕмӕн. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.